Ech weess jo, dass et bei deene meeschten ëmmer eng Bûche de Noël als Dessert gëtt, mee ech challengen iech dëst Joer mäin Christmas Cheesecake ze probéieren. Ech brauch fir mäin Cheesecake Spekuloos, Kanéil, Cream Cheese, Ram, wäisse Schockela a Kiischten aus dem Glas. En Cheesecake ass wierklech perfekt fir de Chrëschtdagsdessert, well et ass mega einfach ze maachen an et geet en plus nach ganz séier. Muss een nëmmen iwwer Nuecht am Frigo loossen. An d'Basis vun engem Cheesecake ass ëmmer d'selwecht, et gi Kichelcher genotzt, déi scho gebak sinn a mat Botter gemëscht. An ech hu lo hei e flotte Spekuloos geholl, well dat esou richteg chrëschtdaglech ass, mee ech ginn em awer nach e bësse méi eng chrëschtdaglech Nott. An zwar kënnt lo nach Kanéil derbäi, zwee Läffelcher. Dat pusht da sou richteg déi ganz Chrëschtdagsgoûten. A lo kënnt nach geschmoltene Botter derbäi. An dat ass dat, wat dono mäin Deeg bënnt. An dat ka lo a meng Springform kommen. A lo ass et wéi an der Sandkëscht, einfach festdrécken. A lo kënnt mäin Deeg kuerz an de Frigo, fir dass de Botter erëm haart gëtt an dat Ganzt fest gëtt. A lo zu mengem Topping, dee besteet aus Cream Cheese an aus wäissem Schockela. An de Schockela gëtt lo mol fir d'éischt geschmolt. An dofir maan ech e Bain-Marie. Dat heescht, ech hunn hei waarmt Waasser. An do kënnt eng aner kleng Casserole dran. Ech huele lo déi selwecht, wou ech de Botter dra geschmolt hunn. Et ass och net schlëmm, wann nach e bësse Botter dran ass. An da gëtt mäin Schockela douce do dranner geschmolt. A wann de Schockela ganz geschmolt ass, da maan ech meng Kachplack aus, loossen en do stoen an këmmere mech ëm meng Schlagsahn. Déi kënnt nämlech och nach dran. Ech hun hei 200 Milliliter Ram an do kënnt lo nach e bësse Pudderzocker derbäi. Ech ka lo einfach déi selwecht Schossel huelen, wou ech grad Schlagsahn dra gemaach hunn. An do kënnt lo de Cream Cheese derbäi, zesumme mat e bësse Vanillessenz an och nach mat richteger Vanill. Ech hun hei eng Vanillsstaang einfach ausgekraazt. An natierlech kënnt elo nach de wäisse Schockela derbäi. Dat ass et scho fir meng Schockela's-Mascarpone-Crème. Do kënnt dann elo nëmmen nach déi geschloen Schlagsahn drënner. Fir dat Ganzt e bësse méi locker ze man. An ech hu wierklech nëmmen zwee Läffelcher Puderzocker hei benotzt. An dat ass well de wäisse Schockela jo schonn immens séiss ass. Dat heescht et brauch ee wierklech net nach vill Zocker derbäi ze ginn. A wat bei dësem Topping sou flott ass, ass dass et en No Bake Cheesecake ass. Dat heescht dat do brauch elo nëmmen nach am Frigo fest ze ginn dono an dann ass de Kuch scho fäerdeg. Mmh perfekt! Dat ka lo op den Cheesecake Buedem kommen. Sou, an dee brauch elo nëmmen nach e puer Stonnen an de Frigo ze kommen. An éier ech en zerwéieren, dekoréieren ech en nach mat gudde Kiischten aus dem Glas. Mäi Christmas Cheesecake, den neie Rival fir déi traditionell Bûche de Noël.